Кор Валентина Александровна велӧдчӧма на Сыктывкарын Карел-Фин университетын, сійӧс веськӧдӧмаӧсь уджавны Коми обласьт партия комитетӧ. Сэні уджалігӧн Витязева зілис отсавны Коми Республикалы, вӧзйывліс экономика сӧвмӧдан туйяс. Карел-Фин канму университет помалӧм бӧрын Валентина Витязева велӧдчӧма аспирантура тшупӧдын Сӧветскӧй Союза туялан академиялӧн Коми филиалын, и кандидат диссертациялӧн темаыс шусьӧма «Печораса изшом куйлӧд». Уджыс зэв колана, но сӧвет кад дырйи туявны тайӧ сферасӧ сьӧкыд вӧлӧма, ӧд Печора дорын уджалӧмаӧсь ГУЛАГ-ын пукалысьяс. Валентина Витязева юӧръяссӧ ачыс чукӧртӧма Воркута уголь комбинатын, Интаобган трестын да мукӧд местаясын. Та вылӧ подуласьӧмӧн медводдзаысь комплекснӧ туялӧма, кыдзи позьӧ сӧвмӧдны Печораса изшом куйлӧдсӧ. Сійӧ бура дорйӧма ассьыс уджсӧ 1952-ӧд воӧ, и таӧн лои республикалы изшом перйӧмын ыджыд отсӧг. Диссертация дорйӧм бӧрын Валентина Александровнаӧс шоныда примитісны туялан академиялӧн Коми филиалын. Кӧкъямыс во мысти нин сійӧ веськӧдліс экономика юкӧнӧн. Валентина Александровна нинӧмысь повтӧг ставсӧ висьтавліс сідзи, кыдзи эм, и сійӧс пыр кывзысисны. Медся тӧдчана уджъяс пӧвстын сылӧн лоис Коми АССР-са видз-му овмӧс вылӧ войвывса юяслысь воргаяссӧ Каспий саридз бассейнӧ вуджӧдӧмлысь тӧдчӧмсӧ туялӧм. Коми филиалса учёнӧйяс сувтісны талы паныд. Тыдовтчис, мый сувтісны кӧ уна плотина, юяс ойдасны сиктса йӧзлы колана видзьяссӧ да муяссӧ. Тайӧ чинтас Коми Республикалысь вӧр-ва озырлунсӧ да сектӧдас войтырлысь олӧмсӧ. Та понда проект вылас уджалӧмсӧ эновтӧмаӧсь. Витязевалысь монографиясӧ вуджӧдӧма англия кывйӧ да лэдзӧма Канадаын. Валентина Александровна аслас нэм чӧжас гижӧма уна монография да 200-ысь унджык туялан статья. На лыдын Коми АССР-ын химия, территориально-производственнӧй комплекс сӧвмӧдӧм дырйи регионӧн веськӧдлӧм. Та кындзи сійӧ лоӧ Коми АССР-са медводдза атлас вӧчысьясысь ӧтиӧн. Уна уджыс век на актуальнӧйӧсь и миян кадӧ. Коми Республикалӧн география туялӧм водзӧ сӧвмӧдӧм да ыджыд туялысь йылысь память видзӧм могысь Сыктывкарса канму университетын быд во нуӧдӧны Валентина Александровна Витязева профессор нима география лыддьысьӧм.